Halo teman-teman semua, Assalamualaikum. Kali ini aku sedang di perjalanan menuju ke Rumah Sakit Hermina dan ini aku udah sampai di parkirannya. Kita mau parkirin dulu motor. Sekarang kita mau langsung aja masuk ke dalam. Nah, karena tadi kita habis parkirin dulu motor, jadi kita masuknya lewat pintu belakang ya teman-teman. Kebetulan pintu belakang ini nggak ada satpamnya, soalnya aku di sini posisinya bawa bayi ya teman-teman. Nah, di sini kita agak bingung juga ya antara mau naik lift yang di depan atau yang di belakang. Soalnya takut beda jalur gitu. Dan akhirnya kita memutuskan untuk naik lift yang di belakang. Oke, ini kita udah ada di depan lift dan kita mau langsung aja naik ke lantai 4. Singkat cerita, kita udah sampai di lantai 4 nih. Tapi di sini kita agak bingung juga soalnya posisinya kayak aneh begini. Bingung juga pintu masuknya yang mana. Gak lama setelah itu ada Pak Satpam keluar, terus nanya ke suamiku mau ke mana. Kita bilang aja mau gantian jaga. Terus Satpamnya juga bilang kalau kita tuh salah naik lift, harusnya kita naik lift yang dari depan. Dan aku juga rada dimarahin gara-gara aku bawa bayi. Terus aku disuruh nunggu aja di bawah. Oke, kita langsung aja meluncur ke bawah lagi. Oke, sekarang kita lagi nungguin di bawah dan suamiku lagi ke atas dulu buat nyimpan barang bawaan. Nah, itu mamaku udah dateng. Sekarang aku mau langsung aja naik ke atas dan Bebek mau dibawa pulang sama mamaku, dianterin sama suamiku. Mudah-mudahan Beb nggak rewel. Guys, temenin aku cari ruangan ya. Seriusan ini aku di lorong jalan sendirian. Mudah-mudahan sih nggak mati lampu ya. Kalau mati lampu nggak tahu aku mau masuk pintu yang mana nih. Nah, kayaknya ruangannya yang ini nih. Yuk kita langsung aja masuk, mudah-mudahan nggak salah. Akhirnya kita udah sampai di ruang perawatan anakku, di ruang 437B, lantai 4. Ini mata sama mukanya anakku sembab banget guys. Dia tadi habis nangis-nangis katanya pengen ditemenin di rumah sakitnya sama Mimi. Tadinya aku kan di rumah, soalnya kan ada bayi dan bayiku nggak bisa minum ASI pakai dot, apalagi sufor dia nggak suka ya. Jadi rada bingung juga ini gimana ngatur-ngatur waktunya gitu. Sedih banget rasanya lihat anakku, gak tega banget. Anak sekecil ini harus ngerasain rasanya diinfus. Pasti sakit banget. Oh iya, gelangnya ada 2 ya. Ya yang tadi waktu dipasang infusan sakit enggak yang? Sakit. Sakit. Kandungnya kecil buat anak-anak. Minumnya gede. Nah ini udah dikasih jatah makan teman-teman, tapi nggak dimakan. Nah ini Pipi baru dateng nih, barusan habis dari bawah, habis beli air minum. Katanya pengen minum air dari Gunung Hejo. Buat teman-teman yang nggak tahu air Gunung Hejo itu apa, jadi air Gunung Hejo itu ini air le mineral yang ada gambar gunungnya warna hijau. Sekarang Pipi mau langsung aja pulang nganterin mamaku dan Beb ke rumah. Sekarang giliran aku yang bagian jaga malam. Soalnya dari tadi nangis-nangis kata mamaku sedih pengen ditungguin sama Mimi. Mudah-mudahan Bebnya nggak rewel ya. Sekarang aku mau makan dulu soalnya dari tadi siang belum makan juga. Karena kan apa ya, teparuguh rarasaan gitu. Anak lagi dirawat dan kita di rumah nggak bisa nungguin. Sarah redih pokoknya malah. Oke, menu makan malam kali ini kita ada ikan asam manis, sayur bayam, kemudian pepes tahu, dan nasi lunak. Nah ini makanannya aku yang makan ya, soalnya anakku lagi nggak mau makan nih. Katanya nasinya nggak enak, terus lauknya juga dia nggak ada yang suka. Ya udah deh, jadi aku yang makan. Oke, ini kita lagi makan sayur bayamnya dulu ya, biar sehat. Next ini aku lagi makan ikan asam manisnya. Ini enak banget loh guys rasanya. Alhamdulillah teman-teman, akhirnya ini aku udah selesai makan. Nah siapa sih yang kalau udah selesai makan suka ngerasa mual kalau nggak makan yang manis-manis. Jadi ini aku mau cuci mulut pakai bolu pisang. Kalau kata orang Sunda ini teh namanya ngawargen.
Alhamdulillahirobbil alamin. Sekarang aku udah kenyang dan sekarang waktunya untuk nemenin AA nonton TV. Ini AA lagi nonton Upin dan Ipin. Katanya pengen nontonnya ditemenin sama Mimi sambil tiduran. Padahal Mimi ini baru banget beres makannya, tapi nggak apa-apa lah demi AA. Hai guys, Mimi lagi di rumah sakit. Lagi nemenin AA. Ini AA pertama kalinya masuk ke rumah sakit guys. Kita mau wawancara AA dulu yuk. AA, apa kabar AA hari ini? Baik. Nggak baik, kenapa? Lagi batuk. Oh, hanya lagi batuk cena guys. Tuh doain AA cepet sembuh ya. Nah lagi diinfus, lihat. Nah ini udah labu infusan yang ketiga ya teman-teman. Nih sekarang AA sama Mimi lagi nonton iklan. Betul-betul. Ini Mimi teh lagi sakit sebenarnya, ketepaan sama Mbep ya. Ketepaan pilek sama Mbep. Sekarang jam 6:30 malam. Mimi lagi di rumah sakit. Mimi lagi nemenin AA ini teh ya ayah. Tadi siang sampai sore, sampai maghriban lah ya. AA ditemenin sama nenek. Kenapa nggak ditemenin sama Mimi? Soalnya Miminya ada bayi. Hanya kan nggak boleh bawa bayi ya ke rumah sakit ya. Makanya Mimi teh bingung, bukan nggak mau nemenin AA ya. Ini AA-nya lagi sedih, katanya pengen ditemenin sama Mimi. Tapi Mimi teh ada Mbep di rumah. Nah masalahnya tuh Mbep teh masih ASI. Terus Mbep teh nggak bisa minum ASI di botol. Makanya Mimi teh bingung ini teh. Gimana ini teh ya? Yang nanti kalau misalkan Mbepnya rewel, Mimi pulang boleh nggak? Kenapa nggak boleh, kan Mbep pengen enen. Pengen sama Mimi. Apa yang tidur sama Mimi? Sayang nggak ke Mimi? Sayang. Bener. Bener. Sayang ke Mimi. Mimi juga sayang banget sama ayah. Hanya harus soleh, nurut ke orang tua ya, biar cepat sembuh. Nah sekarang waktunya AA tidur. Mimi mau lurusin dulu kasurnya biar AA nggak sakit leher. Nah sebelum tidur Mimi mau kasih AA obat dulu ya. Oke, sekarang Mimi mau bangunin dulu AA. Duh ternyata AA berat banget ini. Oke, Mimi siapin dulu obat batuknya. Nah, alhamdulillah AA ini makan obatnya enggak susah ya teman-teman. Jadi biar ke AA-nya juga cepat sembuh. Jangan lupa setelah minum obat langsung kasih air minum yang banyak ya teman-teman. Ini juga AA susah banget disuruh minum air putih. Oke, ini kita mau ngangkat telepon dulu dari nenek. Mudah-mudahan sih Mbep nggak rewel ya. Tiba-tiba AA kebangun karena tadi batuk-batuk terus. Akhirnya kita sekalian aja kasih obat yang satunya lagi. Nah kali ini aku mau kasih obat yang untuk demam. Soalnya AA masih suka ada demam ya kalau misalkan malam-malam. Makanya kita kasih obat demamnya dulu sebelum tidur. Jadi antara obat batuk dan obat demam ini aku kasihnya di jeda ya teman-teman. Guys, AA mau suruh tidur dulu ya. Nah teman-teman, alhamdulillah akhirnya AA udah tidur. Dan sekarang Mimi mau me time dulu sebentar ya. Kekerasa waktu sudah menunjukkan pukul 11:07. Dan ini mamaku nge-WA ya, katanya anakku rewel dan gak mau dikasih ASI di dot. Karena mamaku lagi dalam perjalanan ke rumah sakit. Sambil nunggu mamaku datang, aku mau rebahan dulu sebentar. Nah itu mamaku udah datang, katanya Mbep di rumah lagi rewel. Terus nggak mau tidur juga, soalnya dari tadi nggak mau minum susu di dot. Akhirnya aku disuruh pulang buru-buru. Sedih banget rasanya harus ninggalin AA pulang. Padahal tadi AA udah cerita katanya AA pengen tidur sama Mimi, nggak mau ditinggalin sama Mimi. Maafin Mimi ya yang ya. Mudah-mudahan pas AA bangun nggak ada Mimi, hanya nggak rewel ya. Dadah yang. Besok Mimi kesini lagi ya. Sedih banget.
Nah, ini Mimi udah dari parkiran dan siap-siap mau langsung pulang ke rumah ya, teman-teman. Oke, kita bayar parkir dulu. Nah, teman-teman, alhamdulillah ini kita udah mau sampai. Ini kira-kira udah jam setengah 12 malam. Udah gelap banget ini. Alhamdulillah, akhirnya kita udah sampai juga di rumah. Nah, ini Pipi mau masukin dulu motor. Dan lihatlah, ada bocil yang sudah menungguku dari tadi sambil cemberut. Yuk, kita langsung aja naik ke atas. Wow, di sini gelap banget, guys. Alhamdulillah, akhirnya kita sampai juga di kamar. Tuh, lihat, Beb lagi manyun. Dede kenapa manyun aja? Gak diajakin ke rumah sakit, iya? Dede haus mau nen. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. Kayaknya ini Dede udah haus banget. Assalamualaikum.